Lub qhov nkaus koj mas yeej muaj. Lub qhov Kawg li, ib no ntxim kaus. Tau. Kuv quay, kuv vwm quay tsuv. Koj tshwm hauv YouTube no na. Puas tau dam? Koj tsis dam mas nws mus muab cov hauv ko tsuab taim quav tas. Yog tsis dam nws tus kaus ncauj lub no mas nws tsis tsuab thiab. Yog tsis dam nws tus kaus ncauj mas nws tsis tsuab li. Cov niag kab lam ko nws twb muab tsuab paim quav tas me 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 ho puas tas los. Nws khawm mob tag. Ua nkag kiag hauv nqaij. Khiav. Kuv qhov noob lawm. Tej tus no mas nws tsis noj txooj li. Cov nws nkaum no nws tsis noj txooj. Muab los rau kaum. Txawj no. Ntau ntau. Noob ua cas koj ua cuag yawg laus tsis koj poob no. Ua cuag neeg laus thiab koj. No, ces koj tsev los txeeb ntej koj thiab. Ib tug koj tib tawm. Nram sab nrad sub. Noob koj txav koj sab nrad, koj sab nrad sub. Hauv no, tawm koj ni, tawm koj ni. Cov zes muab pov pawg lug pem koj txhob tho. Los twb tho tag lawm. Tej tus no tsis qhia kuv li. Puas tau twb tho ne. Cov no thiaj qab. Tus koj muab plhws cov hmob koj mus. Plhws cov hmob rau. Twb dub nciab no tseem muaj tej tus kab lam li yom. Cov no cov ntes qe li li. Ho cov niag me me no. Zem xwb. Ho tsw cov niag quav mus saud thiab tsw tsw. Li mus xauj niag tod thiab ne, niag laus laus tod, laus tod tsis noj. Noj tias tus tod tseg lwm hnub thiab tso. Tom koj tsev teb, tom koj tsev teb puas tshuav cawv tiag. Tso kiag koj tas nrho si. Nyab li. Nyob leej ko kiag na. Mas nrog koj es me nyuam na. Hai con, hai con. Ub, tom kiag tes. Neb tsis tau mus tsev los? Laus laus xwb tsam tsis tua. Con bên kia này. Ôi giời, nắp bếp con này. Con siêu to khổng lồ nắp bếp. Qhov koj ntog no puas hauv tus koj no puas yog? Ntxawm. Hai con, hai con. Ba con. Koj mus nqa cawv. Bốn con. Txaus twb yog. Thừa. Nhiều lắm. Hồi trước đi lấy bằng một nửa này thôi mà. Twb nab, peb twb nab tag. Ib qho muaj nước mắm, nqaib qho nước mắm nhé. Wb lub ka daj nyob pem tsev ne. Lub hnub es kuv nqa tuaj twb nqa los tsev xwb, koj xauj tsis dam koj tsis pom lauj. Kawg ne. Tseem tshuav twb nyob ib phem. non không có rượu thì cũng buồn nôn, phải 1 lít cơ mới tỉnh. Tsis tas 2 lít os. 1 lít xwb. 1 lít tsis txaus. 1 lít làm gì đủ, lấy 1 lít thì kuv twb haus ib ntis, ib ntis twb muaj tsib las ne. Tsis muaj leej twg os, peb xwb. Nuv tsis noj, nuv tsis haus cawv. Nuv tsis haus cawv. Peb mus lwj pem koj na dab coog. Theej ni kam ni. Pem, pem koj kuj tau. Mam nqa pem li. Mam nqa pem kuv. Nqa pem kuv. Poob koj lawm. Mus sawv daws mus tsev piav na. Muaj cov kab loj thiab zoo no kav thiab yom. Loj kiag xwb, rog kiag xwb. Muab kib, mas kib siav mam li txhoov, ib rau mas qab qab na. Cov no tsis tau qaub cov no. Qaub, tsua lawm. Peb tus ko. Tus hauv dawb dawb li na yom. Raug npab raug oo los. Npab los. Hnub no tsib tau phua tsam muaj hauv thiab dab theev. Muaj tias ib pliag mas phua ntxiv muab riam coj mus kom. Tam sim no bắt đầu ngứa. Ua cas ngứa? Poob nkawd hauv puas yog? Nqa ib tug mus pem tsev. Cheb nyoos xwb mas. Nqa ntsev tuaj no. Cov niag kab ua ib lub hnab dawb ib lub hnab dawb ntawd yog cov kab tsis. Cov niag kab lawv nqa tuaj muag ua ib lub hnab dawb. Kab xov, kab xov. Qhov mas tsam rau lawm. Qhov ko twb na. Qhov loj luaj cas tus me. Pais tsev os. Peb pais tsev lawm. Ha. Ob tug diam. Peb pais tsev. Tuav kom nti nti rau, tuav kom kab nti rau mas. Tuav taub hau ne. Muab tuag os, muab tso tsis tuag lawm. Ngon lắm. Qab kawg kawg. Cas koj tsis noj yeej tag koj ntshai los. Ib tug tsib khob yam zoo li peb na, ces cov loj loj no thiab na. Yog li kwv tij, leej twg noj tau, leej twg noj tau tias tsis haum, sawv daws noj tias tsis haum. Leej twg noj tau, leej twg noj tau ib tug mas tsw ob khob, cov tsib khob, yog cov tsis, leej twg tsis noj na. Ob tug nyob ke. Ces nws tsis sib tog ne. Noj ko mas nws ho tsis tog. Thaum tus ntau kawg. Lam muaj Meskas thiab mas peb rov qab lwm ib yam li. Hu, koj hu Meskas, tias koj muab chụp ảnh gửi Facebook mus rau Meskas saib mas. Xij Meskas yeej tshwm plaws xwb. Tsis hais xwb. Ces peb tsev npiav ntag tes yav tuaj txog na. Kuv tau. Mấy cây lên qua mà đi. Tối nay có kèo đấy. Ib chim tso nej rov qab duav ne, yog lub tsheb tso yog rov qab mus yuav npias peb haus. Duav tsheb yog? Lub qhov yog tso dub yom, twv lub tsheb. Yuav tsheb yog twb tsis paub mas. Hais txiv Kas lub tsheb txiv Kas twb tsis paub tsheb tsis paub yog? Đổ lub bánh twb tsis paub lub bánh 150 los li cas. Đổ los bánh tsis đổ ne. Kuv tias lub bánh đổ ne, kuv kom yog mus xyuas yog tias không phải ne. Chưa bao giờ đổ đâu mà, chưa đổ đâu mà, chưa đổ gì cả đâu. Nếu mà đổ mà cũng mất 10 chai bia, không thì mất 10 chai bia. Mus xyuas đổ lại tiền thì yuav kiag kom hwb npias. Thiab koj yeej pom ntej ob yog? Kuv ntsia kuv yeej paub ne, yog tsis paub, yog yeej tsis paub, yog tsis paub. Txhwm kiag tus tus ko hauv yog tsis muaj qhov mus mas yeej tsis muaj. Hauv koj tseem tawb tseem tuab na rau qhov koj na, sab hauv puas hauv koj na. Twb tsis muaj qhov.